Saterrossèpon èngghi ka'dinto ceramah agama dalam rangka haflah imtihan dan prosesi wisuda Madrasah Diniyah Takmiliyah Miftahul Hidayah Dhisa Bulai, sè è dhâlem hal ka'dinto bhâdhi dhâbuwâghi sareng ajunan sè molja Doktor Kiai Haji Khalilur Rahman, S.H., M.Si., sekaligus berkenan untuk memimpin doa. Dâ' ajunan sè molja kaator. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu 'alad dini kullih. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa maulana Muhammad, abdihi wa rasulih, wa ala alihi wa ashabihil mujahidina fi nahjihi wa sabilih, wattabi'ina wa tabi'it tabi'in, wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumi liqa'ih. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, innaka antal alimul hakim. Amma ba'du, ashabal fadilah, para alim ulama, sadhâjâ para masyayikh sè hadir, langkong-langkong pengasuh lembaga pendidikan Miftahul Hidayah, sè bhâdhân kaulâ hormati Kiai Haji Mudrikah, langkong-langkong jhughân Ketua Majelis Wakil Cabang, Kiai Haji Abdul Hannan Zarkasi, sareng sadhâjâ pengurus Majelis Wakil Cabang sè hadir, sareng sadhâjâ para kiai, para ulama. Nyo'ona sapora ta' bisa nyebbhuttaghi sèttong per sèttong, tako' kalèro asma. Sadhâjâ para tokoh masyarakat, para seppo, langkong-langkong Bapak Kepala Desa, Kepala Desa Bulai sareng sadhâjâ kerabât dhisa sè hadir, hadirin hadirat. Ka'emma hadirat, teman. Hadirin, hadirin. Iyâ, mon tadâ' binèna, Pak. Kan. Èngghi kasorang. Tapè empon tèghâl. Hadirin jamaah pangajiân, termasuk sè molja tan-tarètan sè ajhuwâl, sè ajhuwâlân neng è lowar, èabâssaghi, alhamdulillah, bâdâ bakso, Ghenna'. Sè sadhâjâna rahimakumullah. Moghâ-moghâ dhân kaulâ bân panjhennengngan èrahmatin sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin. Para hadirin jamaah pangajian rahimakumullah. Pertama-tama, dhân kaulâ arassa wajib nyo'on sapora. Karna ajhânjhi pokol 8.30 ampon dâpa' dâ' ka majlis ka'dinto, ternyata terlambat karana ghellâ' ba'da maghrib bâdâ undangan dâ' ka Palalang Pakong. Ba'da maghrib dhân kaulâ berangkat, pokol 7 acara èmolaè, pokol 8 lastarè, mongghu pèkkèran dhuli palèman satengnga jhâm dâpa' ka Bulâi. Ternyata, alhamdulillah, bâdâ rintangan nalèkana palèmanna mobil takancèng. Saèngghâ karna tadâ' balèng-balèngnga, tadâ' internet è attas, ro. Ta' bisa ngabbher. Cè' sakènga bâdâ balèng-balèngnga mungkin bisa èangka' bân balèng-balèng èyallè bisa dhuli dâpa'. Mèlana nyo'ona sapora atas keterlambatan. Nyapora, Pak, ghi? Alhamdulillah. Para hadirin, para rabu sè sami-sami molja, dhân kaulâ bân panjhennengngan ngatorraghi sokkor dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. È malem samangkèn, dhân kaulâ bân panjhennengngan èkarsa'aghi kèngèng rahmat dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, èpadâpa' dâ' ka raudhatun min riyadil jannah. Èpadâpa' dâ' ka sèttong man-tamanan dâri man-tamanan sowarghâ. Èngghi panèka majlis pangajiân. Kalabân bâdâna majlis pangajiân, dhân kaulâ bân panjhennengngan menguatkan kembali semangat menempuh pendidikan kaangghuy potra-potra dhân kaulâ bân panjhennengngan. Tong. Nomer dua, kalabân bâdâna kaulâ bân panjhennengngan hadir dâ' ka pangajiân malem samangkèn, dhân kaulâ bân panjhennengngan bisa acabis ka para masayikh, bisa acabis ka para kiyaè sè alèngghi neng è bingkèng ka'ènto. Barokana pangajiân. Dua. Nomer tello', kalabân bâdâna pangajiân, dhân kaulâ bân panjhennengngan bisa lèbât neng sèttong jhâlân kaangghuy nojjhunin pangajiân. Berarti maghâmpang jhâlân kaulâ bân panjhennengngan dâ' ka sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, Allahumma amin. Èdhâbuwâghi sareng Kanjeng Nabi, "Man salaka thariqan yaltamisu fihi ilman, sahhalallahu lahu thariqan ilal jannah." Pasèra-pasèra orèng sè lèbât neng sèttong jhâlân, niyat nyarè èlmo, sahhalallahu lahu thariqan ilal jannah, maka bi' Allah bhâkal èpaghâmpang lèn-jhâlân ka sowarghâ. Anapa sabâb? Karana kalabân bâdâna hadir ka pangajiân, panjhennengngan alèngghi, èbu-dhâbuin sareng para kiyaè, sè terakhir ghi' bhuru Kiai Haji Abdul Hannan Zarkasyi, kaulâ tor-mator ka panjhennengngan, pas èamallaghi kalabân saè, insyaallah bâdâ potongan kaangghuy maso' sowarghâ, ngamallaghi ollèna pangajiân. Èngghi napa èngghi? Mèlana kaulâ serrèng ngoca'aghi pangajiân panèka mènangka kaca, Pak. Mènangka cermin. Cermin besar kaangghuy nèngghu ponapa kakoranganna kaulâ bân panjhennengngan. Dhâddhi hadir ka pangajiân, kiyaè abu-dhâbu okor sareng kaulâ bân panjhennengngan kalabân tèngka kaulâ bân panjhennengngan, berarti èberri' cermin. Marè abeddhâ', marè mon orèng binè', marè alipen, marè acella', marè abeddhâ', marè adhândhân, manjheng neng è cermin. Kaangghuy mengetahui ponapa ra-kèra sè korang ngeppas ka kaulâ bân panjhennengngan. Dhing èoladhin bâdâ sè kalèro, ta' langkong nyo'ona sapora, bânnè pas kacana sè èpabellâ. Kaca rèya ta' jujur, jhâ' engko' la pa'-teppa' ya' ghi' èkoca' sala. Bhunten. Ponapa? Abâ' dân kaulâ bân panjhennengngan kita evaluasi, kita perbaiki, karena ta' cocok sareng sè samastèna. Panèka fungsina pangajiyân. Salaèn panèka bisa tapangghi sareng para kèyaè. Dhâbuna Rasulullah ngoladhin dâ' ka wajana ulama, wajana para kèyaè, asalkan ngoladhin kalabân hati sè bersè, kalabân atè sè sejuk, panèka para hadirin, para rabu, bisa mengimbangi ibadah dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Karena kalabân ngoladhin para kèyaè, para ulama, dân kaulâ bân panjhennengngan mèlo sètromma para kèyaè sareng para ulama. Èngghi napa èngghi? Acabis ka para kèyaè. Bân kèyaè ènasèhatin. Tapè kèyaè sè solihin, padâ bân sè èbingkèng kaulâ bân panjhennengngan panèka. Kèyaè-kèyaè sè solihin, acabis ka kèyaè, insyaallah ènasèhatèn bân kèyaè, ètotorèn bân kèyaè, nalèkana sabellunna acabis, pèkkèran potek, pèkkèran posang, kalowar dâri dâlemma kèyaè, dâri dâlemma ulama, kaulâ bân panjhennengngan pèkkèran molaè jernih. Apa-napa bâdâ bu-dhâbu dâri kèyaè bân ulama. Sanajjân bhâsana kèyaè bân ulama panèka dhâmmang, Pa'. Bhâsana kèyaè bân ulama dhâmmang. Panjhennengngan acabis ka kèyaè, kè seppo, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Bâdâ napa, Pa'?" "Abdhina anu, Kèyaè, nyo'ona bu-dhâbu." "Anapa, Pa'?" "Pèkkèran parappa'na potek. Padahal mobil andi', roma tingkat, binè raddhin." Ya kan èngghi, Pa'. Mon pas sè lakè' jhubâ', binèna jhubâ', enga' apa'an ya? Ta' rèng pas celleng-cellèmodhân. Roma andi', pèssè bâdâ, tapè pèkkèran bingung, pèkkèran potek. Bâdâ tadâ'? Orèng sè sapanèka bâdâ tadâ'? Dân kaulâ enga' ra-kèra 20 taon sè tapongkor la abit, tapè bisa dipertanggungjawabkan. Panèka bos mobil Hyundai, bos mobil Hyundai mati gantung diri neng Singapura. Bos mobil Hyundai, mobil Hyundai panèka termasuk mobil pertengahan. Ta' mewah, tapè bânnè kelas mabâ. Mobil Hyundai panèka bossa mati gantung diri neng Singapura. Anapa sabâb? Padahal harta kekayaan andi', bos mobil setengah mewah, tanto soghi, ponapa'a bhâi sè èkareppaghi mastè èkaollè. Tapè anapa ma' mati gantung diri? Berarti panèka sella' neng è lèggâna. Berarti petteng neng è tèra'an. Èngghi napa èngghi? Acabis ka kèyaè, bân kèyaè èdhâbuin, "Pa', mungkin sampèyan bâdâ sè korang, Pa', mot-èmodhin solatta mungkin bâdâ sè ta' teppa'. Mungkin sampèyan, Pa', ta' toman ngajhi Qur'an, ta' toman maca sholawat." Molaè dâri dâlemma kèyaè èkèr-pèkkèr, acora' bhendher kèyaè ro. Ghi napa èngghi? Insyaallah bâdâ jhâlân kalowar. Tapè na'udzubillah, nalèkana kaulâ bân panjhennengngan kalèro nyarè bâng-labâng, nyarè bâng-labâng kalèro nalèkana kabel pegghâ'. Mon kabel pegghâ' panèka bârâmpa watt bhâi èdhobbhâ. Mon kabel ta' asambhung bhâreng diesel, ta' odi'. Èngghi napa èngghi? Anapa ma' ta' odi'? Karna ta' asambhung bân diesel, Pa'. Mèlana usaha nyarèyaghi sè bisa nyambhung, sè aman, sè ngartè. Sapora, mon bâdâ kabel pegghâ' dâlem, ta' nemmo orèng sè mèccè', pas mènta tolong ka rèng tokang landhu. Bâ' odi'â, Pa'. Oh, sala ta' odi' katonon. Ghi napa èngghi? Anapa? Karna bânnè ahlina mèccè'. La ulama panèka ahlina mèccè' kabel iman, nalèkana kabel iman pegghâ'. Cabis ka kèyaè, èdhâbuin bân kèyaè, ghântheng. Tapè mon orèng sè ta' ngartè ka iman, wuh, mon gellarra tèngghi, profesor, doktor, bân èn-laèn, gellarra tèngghi. Pas bâdâ masyarakat posang acabis ka profesor, "Pak Prof, saya mau konsultasi, ada apa? Pikiran saya kok bingung, Pak Prof." Profesor ngoca'aghi, "Menurut psikologi dan psikiatri," boh, Orèng bingung pas sajân èberri' psikologi, psikiatri, molè sajân bingung. Kurangnya bahasana bâk-ngabârâ'. Sampè' ta' ngartè. Samangkèn ka sapanèka zaman modern, mon bâdâ orèng apidato cè' tèngghina sampè' sè ngèdingngaghi ta' ngartè, panèka ollè cap jempol, Pak. Pidatona ghântheng èko. Apa artèna? Ghu tao. Ghi napa èngghi? Itu karena tidak adanya sinkronisasi. Abuh, sajân ta' ngartè. Nah, bahasana ulama panèka dhâmmang. Acabis ka kèyaè, nyo'on dhâbu, palèman dâri kèyaè. Insyaallah, pèkkèran jembhâr. Èngghi napa èngghi? Panèka sè èajhârraghi neng è madrasah, panèka sè èajhârraghi neng è pesantren, bahasana ghâmpang, tapè dimengerti bân ghulâ bân panjhennengngan. Bisa pèkkèran senneng, atè senneng, jiwa senneng. Alhamdulillah. Bânnè sè râ'-berrâ', Pak. Panèka sè èajhârraghi neng è madrasah, neng è pesantren. Conto, sifat Allah sè 20. Sifat Allah sè wajib, sifat Allah sè muhal, sifat Allah sè jaiz, sifat para nabi sè wajib, sifat para nabi sè muhal, sifat para nabi sè jaiz, kabbhi èsebbhut akidah, èsebbhut aqaid, la bânnya' kaloppaèn. Sè bânnya' èsebbhut aqaid 50. Ghi napa èngghi? Samangkèn la-rang-rang orèng ngafal, para hadirin, para rabu. Wujud, qidam, baqa. Lil hawadisi qiyamuhu wahdaniyat. Alhamdulillah, pon, ta' osa terrossaghi. Ghulâ yakin afal, kecuali sè ta' afal. Karna panèka bâdâ bân ghulâ èabâsaghi, ta' akebbi' sakalè. Kadhâng bâdâ akebbi' kèng ta' padâ bân kancana. Kebbi' ta' padâ, Pak. Ghi. Mon tolèsan Arab, ca'-bâca'an, panèka kebbi'en ètemmo, Pak. Dâri kebbi'en ètemmo. Mon dhamma, mastè macocong. Wu. Dhâddhi mon kancana macocong sèttong pas cerkè, arè ta' apal, rè. Ghun odi' ka kèmo', èngghi napa èngghi? Wujud ki. Amon kasro, mastè cerkè. Sè laèn bibir ka bâbâ, sèttong ka attas, ta' apal jadi. Pon, nèka sèfat sè wajib dâ' ka Allah, sè 20. Mangkèn sèfat sè muhal, mon afal kabbhi ghântheng. Adam, hudus, fana, disi, ihtiyah. Acora' ghâi-nganggâi. Masya Allah. Ghi, kita napa, pon? Termasuk najis ma'fu. Najis ma'fu panèka najis kèngèng ma'af. Èngghi napa èngghi? Panèka, para hadirin, para rabu, penting. Sifat Allah, aqaid 50, panèka penting. Sifat sè wajib dâ' ka para rasul, sifat sè muhal dâ' ka para rasul, sifat sè bennang dâ' ka para rasul, sadhâjâna 50. Panèka sè èajhârraghi è pesantren, èajhârraghi è madrasah, insyaallah lebbi tèngghi ètèmbhâng ilmu-ilmu modern. Karna panèka bhungkana. Ghi napa èngghi? Panèka bhungkana, Pak. Wujud, bâdâ Allah lalabânna, adam, tadâ' Allah. Ghi napa èngghi? Panèka bhungkana. Bahkan para hadirin, para rabu, dhimèn. Dhimèn panèka tao rassana bâdâ sèttong orèng andi' ana' duwâ'. Ingin mencoba sampai di mana kebenaran Islam. Sè sèttong èpasakola ka madrasah. Marè sakola di madrasah, ngallè ka pesantren. Marè ngallè ka pesantren, ngallè ka pesantren sè tèngghiyân polè. Sè sèttong pasakola SD, ta' pernah ngajhi Qur'an, ta' pernah mengenal madrasah. Dâri SD ka SMP, dâri SMP ka SMA, saporana, bânnè SMP ka'ènto. Dâri SMP ka SMA, dâri SMA ka perguruan tinggi, ta' pernah ajhâr sholat, ta' pernah ajhâr Al-Qur'an. Ingin mencoba, kira-kira lebih benar mana di antara kedua-duanya? Sèttong tempo, sè santrè totto' bân sakola umum totto' tidak pernah mengenal agama, palèman dâ' ka compo'. Ètanya'aghi bân rèng towana, "Cong, Cong." "Apa, Pak?" "Engko' andi' mas'ala, Cong. Tolong jellassaghi." "Apa, Pak?" "Engko' kèr-pèkkèran molaè lambâ' arapa bânnya' arèya ma' ranyèng monyèna." Masalahnya panèka dhâmmang, ènthèng, kèng bânnya' jawaban sè sala. Coba sabellunna ghulâ tanya ka panjhennengngan, anapa bânnya' ma' ranyèng monyèna? Nah, rowa, iyâ, ko. Bânnya' ranyèng monyèna karna lanjhâng lè'èrra, can sèra, can rèng bulâ. Alhamdulillah, ana' sè akuliah neng luar negeri tidak pernah mengenal agama, ajâwâb, "Bapak, menurut ilmu fisika, oh, menurut ilmu pasti, bânnya' ranyèng monyèna polana lè'èrra lanjhâng." Ghi napa èngghi? Bânnya' ranyèng monyèna polana lè'èrra lanjhâng. "Oh, iyâ, Cong." "Iyâ, Pak, sakabbhina. Mon lè'èrra lanjhâng, ranyèng monyèna." Tapè acora' lakar bâdâ bhendherra. Mubaligh. Padâ bân Kè Hanan ghellâ', Kè Abdul Hanan Zarkasi, panèka Abu Dhabu, ranyèng napa bhunten? Ranyèng napa bhunten? Ranyèng, abhânta on-laonèpon bhudhi ngèdhing, Pak. Anapa? Karna lè'èrra lanjhâng. Bâ ma' ghellâ'. Mon bâdâ mubaligh Abu Dhabu ranyèng, anapa? Lè'èrra lanjhâng. Ka'imma lè'èrra? Nèka. Dhâddhi, nèka lè'èrra mubaligh. Neng è tengnga, pan-bârâmpan, pas maso' ka mesin, è mesin, alè', lè', lè'. Panèka mon èolor ghun 10 kilo bâdâ panèka. Ghi napa èngghi? Lè'èrra lanjhâng. Pon. Ètanya'aghi ka sè mondhuk Sidogiri, ta' pernah mengenal ilmu umum. "Cong, mongghu bâ'na arapa bânnya' ranyèng monyèna, Cong?" "Bânnè kèng polana lè'èrra lanjhâng, Pak." "Ma' dâ' iyâ?" "Bânnya' sè lè'èrra lanjhâng kèng ta' amonyè." "Apa?" "Olar." "Olar rè, Pak, molaè dâri cèthak sampè' ka bunto' lè'èr kabbhi, Pak. Kèng tadâ' monyèna. Ècapo' lar bârosso." Nè, è budina ghulâ bânnya' è kèyaè dhâddhi lar bârosso. Tokang sembur. Tokang sembur, mon bâdâ rèng songkan ngalla'aghi aèng, duh, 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 èbâghi, alhamdulillah, bârâs. Teppa' ka ahlina. Kèng mon bânnè ahlina jhâ' ro-nèro. Ghulâ andi' tarètan, èpènta'è aèng, èdu'aè, èsemburraghi, èbâghi ka sè sakè', alhamdulillah, matè. Karna bânnè ahlina. Ghi napa èngghi? Pon. Dhâddhi, dâ' remma, Cong? Bânnè polana lè'èr lanjhâng, Pak. Bahkan bâdâ binatang tadâ' lè'èrra sakalè, kèng monyèna ranyèng. Apa, Cong? Kata' seldung. Kata' seldung panèka cèthak acampo bhâreng dâdâ, Pak. Tadâ' lè'èrra, ghi napa èngghi? Puh, kèng kadhungnga monyè, masyaallah. Ranyèng. Dhâddhi arapa, Cong, can bâ'na, Cong? Oh, bânnya' ranyèng monyèna rèya, Pak, bânnè polana lanjhâng lè'èr, tapè polana èkasokanè bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, mon èkasokanè bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala, apa bhâi mungkin untuk terjadi. Panèka harus ditanamkan di dalam jiwa dân kaulâ bân panjhennengngan. Èmot kadhâddhiyân neng è Palu. Èngghi napa èngghi? Napa, Pak? Ma' sè ngoca' èngghi cè' dâlemma. Kadhâddhiyân è Palu panèka, para hadirin, para rabu, ada satu komplek tempatnya kemaksiatan. Èngghi napa èngghi? Kalabân izin Allah, kalabân kakobâsaan Allah, satu komplek ghellâ' jebles ka dâlem bhumè, amblas ka dâlem bhumè, pas atotop sareng tana. Dhâddhi èontal bhumè, ètotopèn bhumè. Terkubur sakabbhiyânna, èngghi napa èngghi? Panèka kakobâsaan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mèlana madrasah bân pesantren adalah benteng pertahanan agama. Sabâ' ka madrasah, napa polè nga' panjhennengngan? Alhamdulillah, tan-tarètan bulâi. Mon tèngghu dhâri potonganna, insyaallah potongan bânnya' ana'. Karna èabâssaghi panèka potonganna, alhamdulillah, bâk mennot. Orèng lakè' panèka mon potonganna bâk mennot. Iyâ. Rèng lakè' panèka mon potonganna bâk mennot, sayang tadâ' rèng binè'en. Bâdâ binè'en. Alhamdulillah, kasorang sala bâk du katondu. Mon rèng lakè' potongan mennot, panèka orèng lakè' sè potongan bânnya' ana' bâk dujân. Mon rèng binè' kadhi napa? Mon rèng binè' panèka mon potongan ajâm gauk. Dhâddhi potongan ajâm gauk, pas katemmo bân potongan mennot, adhu, moros ana'na. Tapè ta' pa-napa, terrossaghi, para hadirin para rabu, dhân kaulâ serrèng ngoca'aghi, samangkèn panèka bânnya' madrasah kakorangan morèd, anapa sabâb? KB berhasil. Èngghi napa èngghi? Sabbhân orèng ghun andi' ana' duwâ', andi' ana' tello', kadhâng bâdâ KB alami. Samangkèn kaulâ serrèng ngoca'aghi, mon nyarè orèng sè andi' ana' pètto', andi' ana', andi' pottra bâllu', rang-rang. Sè bânnya' panèka duwâ', tello', kadhâng sèttong, kadhâng ta' andi' sakalè. Bâdâ tadâ'? Bâdâ sè ta' andi'? È ka'dinto bâdâ sè hadir? Alhamdulillah. Karna ta' andi' ana' panèka sabâgiyân dhâri tandhâ-tandhâ wali abdal. Wali abdal panèka wali sadhunnya nèng 40, matè sèttong bâdâ ghântèna, matè sèttong bâdâ ghântèna. Wafat sèttong bâdâ ghântèna, wafat sèttong bâdâ ghântèna. Pola sè ta' andi' pottra è bâbâna terop panèka tamaso' wali abdal. Kèng jhâ' ros-terrossaghi. Ghi napa èngghi? Para hadirin, para rabu sè sami-sami molja, andi' pottra bâdâ è madrasah, andi' pottra bâdâ è pesantren adalah satu keuntungan. Anapa sabâb? Karana manabi bâdâ è madrasah, bâdâ è pesantren, andi' potongan dhâddhi ana' shalih, shalihah. Ana' shalih, ana' molja, panèka nè'mat sè palèng rajâ sè èparèngaghi bi' Allah Subhanahu wa Ta'ala ka kaulâ bân panjhennengngan. Èngghi napa èngghi? Ni'amul ilahi 'alal ibadi katsiratun, wa ajalluha najabatul auladi. Nè'mat Allah ka kabulâna katsiratun bânnya', wa ajalluha palèng rajâna nè'mat sè èparèngaghi bi' Allah salaènna Islam bân iman, najabatul auladi, moljâna na' poto. Dhâddhi, mon andi' na' poto molja, masyaallah, Pa' bân Embu' senneng. Èngghi napa èngghi? Neng è dhunnya ngabâssaghi senneng. Dhing para' maso'a dâteng dâri pesantren, maso' ka dâlem roma, sè diucapkan, "Assalamualaikum, Pa'." "Waalaikumsalam." Ècandhek tanangnga eppa', èsèyom, èbâlik, èbâlik, èbâlik bhâreng ana'. Ra-kèra bhunga napa bhunten, Pa'? Karna samangkèn la akhir zaman, ana' asalaman kèya ka rèng towana, ta' èsèyom, kandhâ' remma, èsabâ' ka dâina. "Assalamualaikum." Kadhâng "Assalamualaikum," sabâ' ka pèpèna. Panèka nyamana remaja masa kini. Sènga' ta' langkong tan-tarètan bulâi, jhâ' sampè' andi' pottra dhâddhi remaja masa kini. Masa kini panèka jamak dâri miskin, orèng-orèng sè miskin. Remaja masa kini, remaja sè miskin. Napa? Miskin akhlak, miskin ilmu. Èngghi napa èngghi? Mon andi' ana' shaleh panèka ghi' neng è dhunnya rèng towana terhormat, Pa'. Terhormat. Coba ngoddi tèngghu. Mon panjhennengngan andi' pottra shaleh, nompa' sepeda motor, è bâbâ, ju'-toju' orèng po-seppo, sè nompa' sepeda motor pottrana panjhennengngan pas ngoca', "Assalamualaikum," ta' langkong, cangkolang. Arasan sè seppo, "Ma' cè' bhâghussa na'-kana' ro. Ana'na sapa?" Sè mèlo, Pa'. Ghi napa èngghi? Sè mèlo ghuru, ta' èsebbhut, Pa'. Mon ana' bhâghus, ghuru nyellem. Ghi napa èngghi? Coba pas bâdâ ana', wong, wong, wong. Ngoca' tatangghâ, "Santrè dimma ro? Madrasah dimma sakola'na ro?" Ghi napa èngghi? Ghuru sè ècapo'. Mèlana mon andi' ana' soleh ghi' neng è dhunnya la senneng. Alhamdulillah. Napa polè la para' sèdhâ'â? Eppa' para' sèdhâ'â, para' ngadhebbhâ ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, andi' ana' tello' bâdâ è pesantren, dâteng ana' sè katello', sè wa'-towa'an maca Burdah, sè nomer duwâ' maca Yasin, cellep napa bhunten? Cellep. Panèka mon andi' ana' ngartè aghâma, sabhâligghâ mon ta' andi' ana', mon andi' ana' ta' ngartè aghâma, molaè dâri Sorbhâjâ sè katello', dâri kuliah, ta' pernah mengenyam pesantren, ta' pernah mengenyam akhlak. Nalèkana eppa' nyabâ karè Sennèn Kemmis dâteng ana', èbukka' HP, mokka' Google. Èsarè Yasin. Alhamdulillah, èsetel, pas èsabâ' neng kopèng eppa'na. "Pak, dengarkanlah lantunan bacaan surat Yasin dari Android." Sènga', Pak, arèya tang HP dhibi', engko' sè mellè rè, Pak. Ya', kèdingngaghi. Masya Allah, sossa napa bhunten, Pak? Sossa napa bhunten? Mèlana sokkorè, andi' pottra endâ' sakola madrasah, andi' pottra endâ' sakola pesantren. Alhamdulillah. Tidak perlu ragu-ragu, para hadirin, para rabu. Dhâddhiyâ apa tang ana' mon kalowaran pesantren, kalowaran madrasah? Ta' perlu ragu-ragu. Dan kaulâ alhamdulillah, è compo' alumni panèka bâdâ sè nyamana Fauzul. Fauzul panèka dâri Rabâsân. Alhamdulillah, samangkèn menempuh S2, S1, S2 neng Mesir ollè beasiswa. Alhamdulillah. Insya Allah kalowaran pesantren, kalowaran madrasah panèka akan mengharumkan nama orèng seppona, bhâkal mengangkat kamoljâ'ân orèng seppo. Èngghi napa èngghi? Alhamdulillah. Eppa' bân embu' sè èkèbâ, Pak. Mèla ta' langkong saporana, saporana. Pottrana panjhennengngan dhing la kalowar dâri madrasah, nyo'ona terrossaghi, jhâ' pambu, kalowar dâri ibtida' terrossaghi sanawiyah, kalowar dâri sanawiyah terrossaghi ka aliyah. Sapora, mon bisa èta' langkongè, bisana, mon aseddhek ana' ghi' kellas tello' aliyah, èpènta ta' langkongè, mon bisa ta' langkong ana' ghulâ ghi' akulliyah. Ghi' akulliyah, ra-kèra 4 taon, 5 taon, ghi' bhuru lastarè. Sanèka, Pak. Bahkan mon parlo kunci, mon bâdâ lancèng alamar pottrana panjhennengngan, ana' ghi' kellas tello' sanawiyah, alamar pottrana panjhennengngan, kabâlâ ka Kalbisan. Kalbisan, ta' langkong, ana' ghulâ ghi' kellas tello' sanawiyah. Mon endâ' menunggu sampè' kalowar aliyah 3 taon, ètambâi kulliyah 4 taon, 7 taon. Mon endâ' menunggu, silahkan. Kalau mau menunggu, silahkan. Tidak mau menunggu, cari wanita lain. Dunia tidak selebar daun kelor. Ghi napa èngghi? Sè kadhâng eppa' pas enga' sè ètompa' ap-sa'ap polana ana' ngèbâ Mercy. Polana lancèng sè alamar ngèbâ Mercy, eppa' pas anganga. Èkèr-pèkkèr, ètola'a, èman ka Mercyna. Ètarèma'a, ngobu'na koncèr tello'. Ghi napa èngghi? Samangkèn panèka neng akhir zaman bânnya' sè tabhâlik, Pak. Ghulâ lambâ' ghi' kana' enga', mon bâdâ remma na'-kana' acokor lambâ', sè anyama cokor model langka', enga' sampèyan. Model langka' enga'. Dâ' remma model langka', è attas ajrumbun, kanan kiri bân è budi pandâ'. Samangkèn laku polè. Model langka' laku polè, èngghi napa èngghi? Panèka zaman la, anu, roda dunia berputar, sè lambâ' top, pas pernah ta' top, samangkèn molaè ngetop polè. Èngghi napa èngghi? Dâmilana para hadirin para rabu, sopajâ terrossaghi. Bahkan mon lakè' kalowaran S1, kalowaran S2, strata 2, strata 1, strata 2, mon parlo terrossaghi ka S3. Panèka para hadirin para rabu, insyaallah dhing ampon ana' dhâddhi ana' sholih, sholihah, kor èjâgâ bân rèng seppona, insyaallah bhâkal macellep dâ' ka rèng seppona, bhâkal macellep dâ' ka masyarakat. Kèng ghun karo kadhâng bânnya' sè sala kapra, para hadirin para rabu. Ghi napa èngghi? Dâ' remma sala kaprana, andi' ana' èpamondhuk sampè' kalowar aliyah, bahkan apal Qur'an, èlamar bân lancèng sè ta' abhâjâng, ètoro'aghi. Èbâghi, bâdâ tadâ'? Ghun semata-mata sè lancèng ghellâ' andi' Mercy, andi' motor, andi' mobil Alphard. Neng bulâ, ya, alhamdulillah, bânnya' mobil Alphard. Dhâddhi, semata-mata polana lancèngnga soghi, andi' ana' binè' apal Qur'an ètoro'aghi. Masya Allah, mana? Ghi napa èngghi? Mèlana rèng seppo harus punya kriteria. Ponapa kriteriana? Mon bâdâ orèng lakè' nyarè binè, ta' nyarè bhâkal binè. Mon bâdâ orèng lakè' nyarè bhâkal, dhâbuna Kanjeng Nabi tèngghu duwâ' hal. Kadhi ponapa dhâbuna Kanjeng Nabi? "Idza ja'akum man tardhauna dinahu wa khuluqahu fazawwijuh." Mon dâteng dâ' kadhibi'in kabbhi lancèng, aghâmana bhâghus, akhlakka bhâghus, pas pakabin. Jhâ' ghi' atangros. Pas pakabin. Dhâddhi, mon lancèng lakè' nyarè bhâkal, peddhomna duwâ', aghâma bân akhlak. Dâremma carana nèngghu aghâma, ponapa èngalla'aghi kètab I'anatut Thalibin, ya', Cong, bâca, Cong. Bâ'na mon lolos maca rèya, dhâddhi tang manto. Enten, Pa', kasar ghâllu. Dâremma carana nèngghu aghâma, ghâmpang. Mon lancèng dâteng ghu-lagghu kol 8, tinggal anu kabâlâ ka lancèngnga, "Cong, ghi' dhiyâ dhâggi' abâli polè ghi, Cong, ghi." "Bilâ, Pa'?" "Dhâggi' kol 5." "Oh, èngghi, Pa'." Lancèngnga molè kol 5 dâteng. Kaangghuy napa? Kan kol 5 para' maghrib. Tinggal para' maghrib soro adzan. Dhâddhi mon adzan, ding adzan nyaman, adzan model Mekka. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sowarana nyaman, adzanna model Mekka, langsung beri nilai adzan 100. Ollè 100. Tapè sènga' mon enga' adzan model bulâi. Bulâi kalaon, Pa'. Kan kadhâng bânnya' mangkèn masjid bân mosolla, bâdâ na'-kana' toron dâri SD, ghi' cekka' bân salebbhâr, karna tatangghâna adzan, pas ongghâ ka mosolla, èodi'in mik, dhep dâ' bârâ', "Allahu Akbar, Allahu Akbar." Bâdâ tadâ'? Jujur, bâdâ tadâ'? Panèka ca'èpon kètab, bâdâ kètab judulla Al-Islam Mahjubun bil Muslimin. Bahwa agama Islam yang indah tertutup oleh umat Islam itu sendiri. Sehingga Islam tidak tampak indah karena kaulâ bân panjhennengngan tidak berjalan di atas tuntunan Islam. Èngghi napa èngghi? Dhâddhi mon adzanna teppa' ka bhâghus, beri nilai adzan 100. Pas kabâlâ ka kalmantona, "Cong, ghi' dhiyâ pon marè adzan, alhamdulillah, lolos." Nonto ghi' dhiyâ dhâddhi imam, ngimamin salat maghrib. Ngala' wudu, dhâddhi imam. Bismillahirrahmanirrahim. Ghântheng. Tolès Fatihah 100. Kèng dhing maca sorat, pas teppa' ka sorat sè rawan. Napa? Al-Kafirun. Qul ya ayyuhal kafirun, la a'budu ma ta'budun, wa la antum 'abiduna ma a'bud, wa la ana 'abidum ma 'abadtum, wa la antum 'abiduna ma a'bud, wa la ana 'abidum ma 'abadtum, wa la antum. Salsal ka asèdhâ. Nyarè lakum dinukum ta' ètemmo. Masya Allah. Mungkin grogi ngètèk. Nyarè lakum dinukum ta' ètemmo. Tapè ta' ponapa. Bukuin kèng grogi atabâ ngètèk, tolès sorat, baca surat dapat 50. Pon. Artèna napa? Ibadahna teppa', bisa dibanggakan. Pon. Nomer dua, karè akhlak. Ma' ngallè, Pa'. Torè adâ' jhung ngallèyan bhâreng ghulâ. Haram ghulâ ta' ngallè, ya, Pa'? Masa sampèyan bâdâ ata' nè. Para hadirin, para rabu, aghâma bhâghus, pon. Mangkèn sè nomer dua, akhlak. Kadhi ponapa carana nèngghu akhlak? Saporana, Pa'. Carana nèngghu akhlak bânnè dhing lèbât nondhu' bânnè. Mon dhing lèbât nondhu' bâdâ kadhâng kèng nondhu'na ta' èkhlas. Parabâna terro èbâghiyâ nondhu' tèghâr para' dâpa'a ka tana. Ghi napa èngghi? Carana nèngghu akhlak panèka, para hadirin, para rabu, mon orèng lambâ' ta' rèpot, Pa'. Anapa? Tèngghu pangakanna. Kan akhlak orèng panèka napa ca'na pangakanna. Ghulâ enga' lambâ' ghulâ ghi' kana' lako èpessen bân abah, bân rèng seppo lakè', "Cong, bâ'na mon ngakan kala', na', songkon." Dhâddhi ngala' songko' ghulâ. Dhi ngakan, karna èpakon. Padahal ghulâ apèkkèr, apa hubunganna songko' bân tabu' jhâ' rèng jhâu? Ghi napa ènggi? Sampè' ghulâ atanya ka rèng seppo, "Bâ, apa-napa panjhennengngan ma' sabbhân abdhina ngakanna èpaènga' sè enga' songko'en?" Dâ' remma dhâbuna orèng seppo lakè', dhâbuna abah dân ghulâ. Abah panèka pas madhâbu, "Cong, bâ'na tao, na', bâ'na parappa'na ngakan jârèya, nasè' sè bâdâ è adâ'na bâ'na jârèya, jârèya paparèng dâri Allah Subhanahu wa Ta'ala, bâ'na jhâ' ngabâssaghi nasè'na, ngabâssaghi zat sè aberri'." Pèkkèr-pèkkèr, iyâ bhender, yâ. Dhâddhi, mon ngakan panèka asongko'an niyat ta'zim dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala, nomer sèttong. Pas dhâbuna abah, "Polè, Cong, mon bâ'na ngakan jhâ' abutèran, na'. Nasè' jârèya sè dâpa' ka attas mèja jârèya melalui pan-bârâmpan proses bân pan-bârâmpan tanang." Sè namen rèng laèn, sè anyè ngonjhâng tatangghâ rèng laèn, marè anyè èbuwâ' bèca' ka sellip, sè andi' sellip rèng laèn, dâri sellip èkèbâ ka romana bâ'en, sè ngèbâ bèca' laèn, dâpa' ka romana bâ'en èpaongghâ bhâreng-bhâreng panglako, èpaongghâ ka attas lombhung mon lambâ'. Dhâddhi jârèya sè dâpa'a ka mèja lèbât pan-bârâmpan tanang, lèbât pan-bârâmpan proses, mèlana jhâ' abutèran. Mon terro buktè, saè oladhin. Mon bâdâ orèng pangakanna abutèran, pas tèngghu kalakowanna, masthè ta' bèrès, Pa'. Kalakowanna abutèran kèya. Ghi napa ènggi? Ampon oladhin. Mon bâdâ orèng pangakan abus-dlebus, ta' anyabâ. Abâssaghi mon kèng bèrès tèngkana. Ghi napa ènggi? Padâ, ngènom padâ. Mèla dhâbuna Kanjeng Nabi dâlem sèttong hadis, "La tasyrabu syurbal ibil." Sampèyan jhâ' ngènom padâ bân pangènomma onta. Dâ' remma, onta panèka mon ngènom sampè' cè' kennyengnga ghi' buru ambu. Panèka hokomma makro. Mon ghulâ bân panjhennengngan, dhâbuna Kanjeng Nabi, "Walakin isyrabu matsna wa tsulasa." Ngènomma bâ'en du kalè celgegghân, tello kalè celgegghân sabâ', korang ngènom polè. Capo' rèng bulâ. Pas ngangghuy gendhi. Bâdâ tadâ'? Masya Allah. Dhâddhi kaangghuy nèko akhlak sè hakikat, sè hakiki, dhâ'ârin. Lancèngnga berri' dhâ'âr. Berri' dhâ'âr, karèna sè bâ' èbun tèmor, pèrèngnga sè bâ' èbun tèmor, pasemma' bân karèyan, jhuko' dhuk-dhuk, jhuko' kerrèng, sè man ta' nyaman, ro. Berri' ghulâ, tapè sè bâ' bun bârâ'. Atoro' apa enjâ' ka dhâbuna Kanjeng Nabi? Dâ' remma dhâbuna Kanjeng Nabi, "Kul mimma yalik." Ngakana sampèyan dâri bhârâng sè bâdâ è adâ'na sampèyan, jhâ' ajhângo ka jhâuna, Pa'. Èngghi napa èngghi? Mèlan dâri pangakana orèng bisa ètengghu akhlak enga' napa? Sammillah, èpakon maca bismillah. Wa kul mimma yalik, adhâ'âr dâri bhârâng sè bâdâ è adâ'na. Dhâddhi berri' dhâ'âr, karèna bâdâ è bun tèmor, pèrèngnga bâdâ è bun tèmor, pangorokna bâdâ è bun tèmor, èddi'ân bun tèmor, berri' jhuko' dhuk-dhuk, jhuko' kerrèng, jhuko' kèndhuy, bân sè man ta' nyaman tahu, tempe, berri' atè, otek, tapè sè bâ' è bun bârâ'. Dhingka conga, Pa', dhingka mantona parappa'na ngakan, cornè' dhi-budhina labâng. Mon ècornè' dhi-budhina labâng, pastè ngakan abus-drubus. Ajhâlân tello tèngka entar ka otek. Ta' langkong saporana, jhâ' kala' manto, bân. Mon kala' manto terros ka lombhungnga ya engko', bân. Ghi napa? Tapè mon andi' manto, dingakan nondhu' on-laon, ta' butèran, butèra tadâ', satèna tadâ', otegghâ ghemmet, cèthagghâ ètekkap. Panèka nyaman satongghâl bân sè ghellâ'. Kèng ghun Sembhâjângnga pellan tapè pastè. Si. On-laon kèng pastè. Pastè napa? Pastè ghemmet. Ghi napa èngghi? Nèka non. Nèka carana. Dhâddhi ètengghu ibâdâna, ètengghu akhlakka. Panèka mon rèng lakè' alamar orèng binè'. Para hadirin, para rabu, tapè mon nèngghu cocok napa bhunten orèng binè' ka orèng lakè' sè ètengghu empa' dhâbuna Kanjeng Nabi. Ponapa? Pertama, tunkahul mar'atu li arba'in, orèng binè' èpakabin karna empa'. Nomer sèttong, li jamaliha, karna raddhinna. Oladhin neng kitab hadis, raddhin sabâ' dâ'-adâ'. Marè karna raddhinna, wa li maliha, karna dhunnyana. Nomer tello', wa li hasabiha, karna katoronna, ana'na sapa. Nomer empa', buru, wa li diniha, karna aghâmana. Aghâma bân Kanjeng Nabi sabâ' dhi-budhi. Raddhin sè sabâ' dâ'-adâ'. Sampè' bâdâ orèng atanya ka ghulâ, "Kèyaè, napa? Ponapa lakar pentingan raddhin ètèmbhâng aghâma?" Ma' sanèka, karna bân Kanjeng Nabi raddhin sabâ' dâ'-adâ', aghâma sabâ' dhi-budhi. Mon mèlè orèng binè', bânnè sanèka, Pa', ca'na ghulâ. Kanjeng Nabi panèka menyadari kenyataan sosial, karna kenyataan sosial mon bâdâ lancèng nyarè bhâkal sè èabâssaghi raddhin dâ'-adâ' jâ. Masalah duha, abhâjâng duha, abhâjâng tahajjud, nomer empa'. Ghi napa èngghi? Ghulâ ta' onèng nemmonè lancèng èpatabârin bhâkal pas ngoca', "Dâremma duhana?" Cèlo'. "Dâremma tahajjudda?" Ta' kèra. Èngghi napa èngghi? Mon bâdâ lakè' èpatabârin bhâkal, mastè partanya'anna, "Enga' sapa orèngnga? Kolè'en potè apa enjâ'?" Èngghi napa èngghi? Pon. Berarti Rasulullah memperhatikan psikologi massa, memperhatikan psikologi umat. Karena psikologi umat mastè mon nyarè orèng binè' sebagai bhâkal, mastè ètengghu raddhinna kaadâ'. Buru marè raddhinna romana enga' apa? Buru nomer tello' ana'na sapa? Buru nomer empa' terakhir keluaran pondhuk dimma? Dhi-budhi jârèya. Dhing ètanya'aghi, "Arapa ma' ta' mèlè aghâma?" Mon aghâma kennèng ajhârin, tapè mon raddhin malarat. Ghi napa èngghi? Para hadirin, para rabu, padahal sadar atau tidak, andi' binè raddhin, jawab, bahaya. Anapa ma' bahaya? Torè. Orèng lakè' mon andi' binè raddhin, dhing ajhâlânan kèr-pèkkèran. Èngghi kèr-pèkkèran. Mon binè jhubâ', sè lakè' mangkata ka pasar, ngoca' sè binè', "Ta' èajhâghâ ko', Ka'?" "Enjâ', ta' osa." "Arapa, Ka'?" "Aman." Coba andi' binè raddhin, mara, Lè', noro', Lè', mara, Lè', noro'. Èngghi napa èngghi? Tong. Dhâddhi mon orèng lakè' andi' binè raddhin, ta' aman, alias kèr-pèkkèran. Nomer dua, mon andi' binè raddhin, terapas. Anapa ma' terapas? Èangghuy terros. Malem Jum'at, matè'èn rèng kafir 40. Malem Kemmis, cèthagghâ Jum'at. Malem Sabto, bunto'en Jum'at. Bhâghus kabbhi. Arapa? Polana binèna Coba mon jhubâ', serra', Pa'. Orèng jhubâ' panèka serra'. Ghi' bhuru èkabin jhubâ', nga'-tengnga'anna èkabin jhubâ', omor 60 pagghun jhubâ'. Serra' jenengngè jhubâ'ân. Ghi napa èngghi? Torè, jujur, sampèyan mèlè raddhin napa mèlè? Nah, cèng-lancèng, bânnè tanya ka sampèyan sè seppo, Pa'. Ajâwâb rèya. Lha, para hadirin, para rabu, panèka sebagai standar kadhi ponapa carana, mèlana sokkorèn. Alhamdulillah, andi' ana' bâdâ è pesantren, andi' ana' bâdâ è madrasah. Tapè jhâ' kaloppaèn, pottra sè bâdâ è madrasah palèng pol 3 jhâm dâlem saarè. Èngghi napa èngghi? Ta' onèng è ka'ènto, pokol sanapa maso'na, Pa'? Nah, kol 2 sèyang. Ghubâr pokol sanapa? Pokol 4. Kol 2, 3, 4, 2 jhâm. Ghi napa èngghi? Ana' 2 jhâm bâdâ è saarè samalem 24 jhâm, berarti 2 jhâm bâdâ è madrasah, apolong bân rèng seppo 22 jhâm. Artèna ponapa? Artèna ana' bâdâ è madrasah bulâng pateppa', bulâng paabit, Tapè conto dhâri rèng seppo lakè' bân rèng seppo binè' lopot, malarat ana' sè dhâddhiyâ ana' soleh. Èngghi napa èngghi? Mèlana ta' langkong, Pak. Dorong pottrana. Dorong pottrana kaangghuy belajar lebih giat. Karna pottra bâdâ è madrasah namong 2 jam sabbhân arè, ana' bâdâ neng è compo' 22 jam. Rèng seppo harus bisa bertanggung jawab. Èngghi napa èngghi? Naudzubillah, mon teppa' ka rèng seppo sè cerrè', ècapo' panyakèt cercer. Ana' mènta tas, pas ngoca' rèng towana, "Apa, Cong? Ko' lambâ' mondhuk neng Poraghân ta' tas-tas, ma' bisa." Ana' mènta sarong, omor 12 taon, mondhuk è pesantren, ana' mènta sarong. "Dhu, apa, Cong, usa mellè? Ya', ko' andi' sarong lebbi." Sarong apaan sè èbâghi? Ana'na omor 12 taon, adâ' sè èangghuy ghulung neng bhântar ghuling. Èngghi napa èngghi? Ponapa polè samangkèn, para hadirin? Samangkèn panèka ana' butuh didorong dengan semangat. Saèngghâ na'-kana' semangat. Sanajjân semangat karna andi' tas anyar, ta' pa-napa. Ta' ikhlas, ta' pa-napa. Nyaman na'-kana'. Sè penting belajar. Mènta sarong, kèrèmèn. Èngghi napa èngghi? Teppa' ka rèng seppo, rèng seppo, cer, cer. Berarti cercer nèka cerrè' pangkat duwâ'. Ghulâ ta' langkong sapora atanya ka ustad, "Saponapa sombhângan wali murid mangkèn imtihan?" Hah? Sanapa, Pak? Apa nindhâ kancil, rè? Apa nindhâ kancil? Kancil panèka pènter, Pak. Kancil panèka pènter. Lambâ' panèka bâdâ macan lapar. Macan lapar, bâdâ embi' èkakana, tako' dhâddhi salana, akhèrra macan entar ka adâ'na embi'. "Bi', dâ'remma tang abbhâ?" Bâuna colo'. "Alhamdulillah, can, ro'om, karna tako' èkakan." "Dimma bâdâ abbhâ ro'om? Bâ'na ngènyè' ka sèngko', èkakan embi'." Kalaghuna entar ka embi' sèttongnga. "Dâ'remma bâuna tang abbhâ?" "Yâ bâceng, can, dimma bâdâ abbhâ ro'om?" Karna ri'-bâri'na ngèdhing, kancana ngoca' ro'om èkakan. Èkakan kèya sè ngoca' bâceng, man. Ding kalaghuna embi'na la tadâ' katemmo bân kancil. "Dâ'remma, Cil, bâuna tang abbhâ?" "Ta' tao, can, engko' pilek." Engko' kalèsma, can. Lha sampèyan panèka ghellâ' nèro. Ètanya'aghi bân ghulâ pas ta' abhânta, dung matèdung. Kancil. Ghi napa èngghi? Sanapa, Ustaz? 200. Èngghi kaangghuy imtihan mangkèn. Alhamdulillah, bânnya' nèka, Pak. Ghulâ jujur, ri'-bâri'na hadir ka Bulmatet. Bulmatet panèka dâri jhâlân Pasar Karang Penang ghi' 7 kilo dâ' tèmor. Jhâlânna sara, termasuk perkampungan. Sè bânnya' orèng ta' andi'. Alhamdulillah, sombhângan haflatul imtihan 300. Dimma nèka ènto 200, masa' kopèng tè ta' panas sakana'? Ghi napa èngghi? Yuk, tahun depan dinaikkan menjadi 300. Setuju napa bhunten? Iyâ, tapè torè karembhâk bân madrasah, kèng masa'. Karna mon neng 200 èbâghi 12, karna sataon 12 bulân, èbâghi 30, sabulân 30 arè, pas ollè bârâmpa jârèya? Larangan akemmèsor bhâjâ, ro. Èngghi napa èngghi? Akemmèsor bhâjâ majâr sanapa, Pak? 2.000. Mala bâdâ kanca ghulâ, akemmè majâr 2.000, èberri' pèssè 5.000, karna tadâ' soson, bân sè ajâgâ, kemmè polè. Dhâddhi, sosona sosok kemmè. Masya Allah. Ayo, tingkatkan kesadaran sebagai orang tua bahwa anak yang menjadi anak soleh solihah panèka ngontongaghi molaè ghi' neng è dhunnya sampè' neng è akhèrat è ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nalèkana eppa' tasellem bâdâ neng naraka, andi' ana' soleh solihah bisa ibadah ka Allah, maka dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Yasyfa'u yaumal qiyamati salasatun," bisa aparèng syafaat neng arè kiamat tello' kalompo'. Pasèra'an, al-anbiya, para nabi, bisa aparèng syafaat. Wal ulama, bân para ulama. Ulama panèka artèna orèng sè andi' ilmu, bisa ibadah ka Allah, bân andi' rasa tako' dâ' ka Allah. Panèka ulama. Mon pas pottrana panjhennengngan kalowaran madrasah, nerrossaghi ka pesantren, palèman, andi' ilmu, bisa ibadah, andi' rasa tako' ka Allah. Insyaallah sè èparèngè syafaat rèng towa dâ'-adâ', Pak. Èngghi napa èngghi? Bâdâ tello' kalompo', pasèra sè terakhir? Tsumma syuhada, para orèng sè sèdhâ syahid. Panèka sè bisa aparèng syafaat. Mèlana, torè, terrossaghi perjuangan kaulâ bân panjhennengngan mengantarkan anak-anak kita menjadi anak shalih-shalihah. Moghâ-moghâ èlmo sè èkaollè dâri madrasah, dâri pesantren, dâri sadhâjâ sombher-sombher èlmo, dhâddhiyâ èlmo sè manfaat. Amin, Allahumma. Para hadirin, para rabu, panèka sè bisa èatorraghi, korang langkong nyo'ona sapora. Hadanallahu wa iyyakum ila siratil mustaqim. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una, innaka antal azizul hakim. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.